kwrwi. Hambai, hambai. Tamo tongsa nwng oro? Twma, nwng se nok kwrwi hinkhe ba, dada no loge roi ma tongsinai na ble? Kya baat? Hai khe logi rwna thangkha khe thopi thubui, chosma thubui tong nango hai da? Gore. Nomuna mung kwrwi ta sari, bini nomuna haimang, haimang. Basa de, ang aswk nini kok salai nango ang mung kwrwi bai. Tongra de. Mung kwrwi yakadi, nwng ulo biyang biyang mo. Aswk. Jontrona. Bukung bo naithok, khukchu bai naithok no borok yakai rwna nei. Mung kwrwi nwng siniya ko, siniya ko. Tongthokjak de, tamo waring waring tong, basa de aroni. O swkango bwrwi masa nograi phaiwi swrap lagi kok salai phoro, khangar bai khangar thepawi kok salai phoro, ang le u no uklogo se bachai tongwi ble, samung kwrwi homung kwrwi, thapoi thap thap bubo. Boro nwng khangar bai khangar thepai kok samani nukha, tamo buini bwskang ano opoman rwno. Photo buina re photo, mobile bai phunukma kama ano. Mobile logo pai rwya dada. Nono da mobile pai riya. Nono da riya. Nono sabo sasla twiyo susa di, twiyo susai nanani hinwi a phone no. Mobile no twiyo, mobile no twiyo. Moila nango hinwi twiyo susawi su sapan bai kodok, kodok, kodok. Khe bo tamung nai ba to sala. Ehe, tongmani khodi. Chosma thui mang se tongmani ba mobile o moila hai nukta, chosma khulok rwi riya ba nwng aphuru. Haya, haya khna kre di dada. Kusung kosong no twi bai suo, twi bai twmano sonai hwma hai. O mobile bo dola bali wng tong hwnkhe ba. Twi o susai nasinai khe sumani. Kwchwng khaiya ni ta. Kosong kusung no se suwi twi bai su ble. Hwnkhe ano le bahai nono pai riya hinwi saba nwng. Abo oro, obo boroni phai obo, obo, ha? Oro maitwk godokma siming wngo hai da? Nwng le o je mobile ni nokhorni nokhormani nwng kaibwswk swlai kha sa le. Ano le omo mai, omo kaisa khosi ble. Kaisa singkhe ba kusuk kosom wng thangkha, twiyo susa nango. Are mukre, nwng bini side o thanai kwbal, nwng thwinai, nwng thwinai. Na, ang yang side no, nini yang khe 70 yang khe side. Ju dada, salsa, chini nokni nok kwrwi ta. Bosi, ang bo nok phari kulmaya, nok thamogwi. Nwpha yong ba, kisa se ano nok nokni chubaya tang ba. Hai nok de phanai, nok de lepanai, ri de thamongnai, samung kwbangma ble. Aphuru si phone phai tong lango. Hwnkhe ba ang bo hachal tongtwtwi phone rok phailiya ta, hachal tongtwtwi nok phang nok kwrwi. Phone no sahormani. Nok phang nok kwrwi. Nok kwrwi hi sasok kha dada bosi. Mane ya, kiri kiri. Kiriring, kiriring, kiriring. Kokborok de buji bujiya hwnwi. Bujiya. Twma omo ba Bangla kok sanai de wngla hwnwi. Hindi bai English simi bujio. O, hai si. Yes. O, hwnkhe Hindi bai English bo ang maya. Aro no, aro si bejal khe. Hwnkhe ba ang bo Kokborok bai sawi sasni chai hwnkhe ba, "Phoner malik gore nai?" hwnwi sakha ta. Buji. Hakhe sasi hai kiring kiring sing tongkhe ba, twma omo khorang kotor khe chwrwi sajagwi de, kirijagwi de thak ya jora rok yang lang hi. Hoi, dadani, baini, kedajani, bodini, didini, masini, kakini, phoner malik gore nai, amio koito pare na. Hi sama si, hai si pwngwi tongo. Pwngwi tongo, bujiya ta. Bujiya. Allah. Bejal khe aro si. Biswanath sadi no sai rok no, kisa English rok, Hindi rok swrwngna rw di, phone phaikhe to nwng ma sanai. Bo to Hindi bai English simi se bujigo. Kisa swrwng di ta, ulo khe twiyo twi chuso nangya ja, sop o nangya ja. Phwrwngma naiya dada ano khe. Bejal ta aro nwng. Haino mwkhang halalai, khe mwkhang thepalai kok salai ta bui bai khe, nono bujiya. Borok bwrwi bai twma kok salai ba aphuru. Dada, swngla hamba ma sasinai ta. Ano le waisa sa se ani dukho kosto rokno swngya ta. O swkang bwrwi masa phaima le, nwng rwchapmung swi wngphuru nini chwla kebeng kotor rok de wng. Aish. Kosto rok de ro, risi rok de twi hwnwi swngo ta. Bono twmani se hai khe swngthai tong. Hai ta sade. Ei, sade tabuk no twma swngthai tong. Na, mungkwrwi abo to ang swngmani kok khe o swkango anoro Bayusa phaikha. Chini o panda o. Acha. Nono ringma hai khe tubukha. Acha. Khe Bayusa ni rwchap thani o bini bwsai Da Gutom. Bono belai khe chuba o a kokno salai thani. Boro ukolok phai se hai lila. Ahari opoman. Tar mane nwng bono chubaiya. Bo khe, borok khe chubalai nwng chubaiya. Nini bo dukho tongo. Tar mane ang kisa mane kok hai se, o mai khe bujina nango. Nwng borok chubama hai khe chuba di nwng bo ano. Mana rok ta khlai twrwng di hinwi samani kok. Nwng khe mana rok khe khlai. Khlaiya ang. Khlaiya. Thang phuru khe jugalo akolni rohor ta. Hwnkhe soito kokno sawan dada. O waisa waisa ongkhai thang khe. Horsa hi thang phano hornwi hortham rok wngo. Hwnkhe ba nwng tabok boro. Mai de cha kha. Phone bai swngho ta. Kaham kwrwng de tong rw ang swngo ta, dada, aswk swngo. Hwnkhe hor ba hor dok pore se phaio hwnkhe ba. Ang khatang twi khatang nai hi ang bo. Oh, dukho. Pri, hor ba hor dok pore se phai sibo. Tama nwng ba kisa ano khatang ya de, ale nono khatang rw hi swngo ta dada. Hai se. Is. Bo si, bola ano hor ba hor dok tongwi phai se si dada. Tama khe cha, bahai khe cha kha, bahai khe nung kha, kosto rok de wngkha, osubida rok de wngkha rok hi, ano swng ya dada. Oh. Nwsai kwrwi phano. Chini aige ang belai rwchapmung khana thokjago. Nini bagwi tini rwchapnai nwng mungsa dukho nangya. Nwng dukho wngphuru khe o rwchapmung se muitok khlai rwchapdi. Da kon dada hwnkhe rwchap khna rw gra di. Tobe ang rwchap khe nwng ma mwsanai. Dada, rwchapmung bai mwsamungo ba thung si joto, rwchapmung bai mwsamungo thung jaga si boddo o nwphayung ni bagwi ta. Phikung phata rek langnai tini bai basa de. Nono lobwi pwingo khapangni toksa, bwini bara nwng naithokmani. Nono lobwi pwingo khapangni toksa, bwini bara nwng naithokmani, naithokmani, o naithokmani, naithokmani, naithokmani. Oh, yang chosma kosom, nakchabi kuphur, lipstick kwchak, rignai, oh, naithok sok, aswk de dok taisa. Boro jaga naithok jak ba dada. Hai joto jaga naithok ba naithok ko. Ang ba o chosma kosom thuma jaga naithok jak ba. Chosma khuk se tebo naithok na hima tong ang le. Hwnkhe thuk, hwnkhe dada khugwi nainai ko. Khuk di, naigra no di. Ba, kajol bo siljak bole. Oh, khwnai rok. Khwnai bo ekdom silky. Beautiful. Bo si bwtwng sai khe nono hamjakya na. Hamjakya kwlai bo ta dada. Is. Dada ang bo salsa bon bwskango twma hono hi. O kisa masa thangma hima rokno kisa masa swng khlai kaha haya khobor nakhe. Risi twima hai wngjago hwnwi salsa khe ang bo rwchai naikha ta dada boni bwskango. Doro chakra de hwnkhe rwchapmung khwnai naigwna. Ang bo mami song twtwi, mui hela twtwi ni ang nokha twi tong twtwi rwcha hanta bono boni gandaro. Ani mic bai rwcha de, o teisa khorang phai. Khub bale barkha. Modu kwpwlwng kha, khuni modu rawi thang anw, bong bwrai nwng biyang thang kha. Khub bale barkha. Hwnwi ang salsa rwchapma si dada. Nwng sai tama wngkha boni pore, nwng rwchapma pore? Par sa nokni nokhai thango dada. Phuaio nokni nokhai thangma si, hor 10ta somoi si phai ta. Hwnkhe borok le thang tongbo phuaio aswk thangma si 10ta phaikhe borok le bo tongbo. Ang bo swngjaya ba dada samaya ta. Tama bisna kaisa rok lai phuru bo swng nai di ko borok thang bo nwng le he. Dada, sakhe sao hwnano. Aha. Boni bwskango Riyang thasa khe kok salai khlai. Rangma mwnao hwnjago. Aha. Tama duma rok de nung kwai rok de sa. Dada, duma biri to. Brush rok khaina brush. Dada, dukhoni kok sakhe ma mwnai hwnmani dada. Duma biri ba. Nung kwai ma mwnwi kotha bo. Khok khok khiya thang phuru nung sadi. Hayo dada. Nwng ba nirok, nirok ba dada, no phayani digi si. Basa ma kwlai ble. Basa yo. Ehe, ani kok khe nwng duma pha nung thung, biri pha nung thung, koi pha sa thung, thuwa swkang brush khai thuri ta. Aswk Chini parani nok ganda gindi bwrwi rok duma nungnai bo tongo, biri nungnai bo tongo, kuai chanai bo kwrwi. Keni songsaro no. Bukhuk mano hwnlaima kwrwi. Bukhuk mano bo hwnlaima khwnaya. Buar hoya bo hwnlaima khwnaya. Ang sai rwnai tei waisa phaikhe. Bisono sanai, boni bagwi chewing gum rok phano, hwnkhe mouth fresh sa bottle phano tlang thani bukhuk manaya jat khe, ai naisikla, hakhe tonglai mani jat khe. Dada, omo khub bwkha, bukhuk manama de homba bo, ano sasi chajak ya. Boro chajak ya hin swngnai ya bongkha. Dada, thaisini thaini kok sakhe ti, o sikabuk bahai, sikabuk kosok bahai khe kok salang kha. Hwnkhe ba hai kok si, bo kok si tak sara jak. Kok sala. Mane mana nai nai ya se kok sala. Mana yo dada. Mosna ya black motoma se. Hwnkhe dada. Nirok no ba rwchapmung kwrwng, kokthai koktwma kwrwng hwnwi khwnao. Dada, ano rwchapmung thaisa khwnathok khe rwchai khwna rw le dada. Tamo ano rwchap sinai bo tabo. Nirokni kha bisingni kha phurwi, nirokni bokhorokni uansukmung bai, akon bai, nirok kokthai swnamani, nirok sur swnamani, nirok rwchapmani, o rwchapmung, omo hai rwchapmung rokno rwchai khwna rw dada. Ani bwhwino hajagwi kaisa swimani rwchapmung. Nwng le naithok naisigwi tongano mokol philiya ang nono. Nwng le naithok naisigwi tongano mokol philiya ang nono. Nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchi bo naithok, nini sadu bo naithok, nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchi bo naithok, nini sadu bo naithok. Nwng le naithok naisigwi tongano mokol philiya ang nono. Bri, dada, aswk khe de nwng bachai no haja. Hai, holo mangkha khakla siri phunukhe bo photo se nukha mo. Oh. Dada, ani tirokni bata no sa dada, nirok bachai no hajak no hatta, o nwphayungni bodla hajak mano sa no. Nwsaini bodla hajak khe bwkha thainwi nangnai. Ehe, dada. Thaisa bai aswk hajak maya. Dada sorok, ani dada sorok ba gyan bo kaha, gorom bo kaha, khorang bo kaha. Aw, belai hambai. Hwnkhe chini Jaduni Khorang o pandao tini phai manjak phaikha, norok to nukkhana. Kwcharo ang norokno sinimung rwnani phaikha. Phaitai chini mung kwrwi takhuk Jayanta Kumar Jamatia, bo khoroksa multi talented twijak, bini bokhorogo tamo tong abo ang sio, tabuk norok ang bai kok salaikha khe sinai, nuknai, saimannai, bo bokti borok bini thani rwchapmungni bisingo tamo tamo talent tong, abo chwng salainai. Phaidi hwnkhe takhuk song, biyang rok ta thani chini panda nai tongdi, Jaduni Khorang. Hwnkhe mung kwrwi hambai belai khe pandao phaimani bagwi, please achuk di seat. Tam tam sakha nwng bono? Twma, dada le rwchapmung kwrwng, kokthai koktwma kwrwng, khorang kaham. Omo tamo omo, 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 tupiro, ha? Tamo bo? Nukha dada. Bai hajakmani buini bwskango hajak ya khe phunukha. Hai phano nuaijwkni bwkha belai khe kaham hwnwi uansuk. Asili ada nwng thani tu, thani, thani, tho. Tongkra tei. Da ko thani ulo kok salainai. Ang ulo tepsa khe phainai. Dada, khwnagra di. Khoroksa hor twi khe khoroksa twi twina nango hwnma hai. Acha. Nwphayung jephru phano hor mwchang bak, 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 bak twi tongo. Ang gola kheui tongo dada. Acha. Cha boksai tongsi, cha boksai tongsi, ang phainai. Nono thaisa kok swngnani muchungo ang. Do. Swngmano bla? Swngmano. Aro sanai to ang se ba. Oh, swngchinai tangkha. Nwng nini langmao sabono bisi hamjak kuk? Ani langmao rwchapmungno karwi. Rwchapmung dului. Ani langmao jotoni slai hamjakmani ani ma bai baba no. Belai hambai mungkwrwino. Ama baba no chwng hamjakna nango. Seriously, ang jotoni slai ani life o hamjakma khe ang hano hamjago. Ani hano hamjago, ani slai phainai ani ma babu, ani bihik, ang bwsai, bwsa. Tei rwchapmung phaisinai ta. Rwchapmung hamjakmani bisingo bo rwchapmungno hamjaksa nwng bisi? Nini rwchapmung. Ang bo sikla bo sikla rwchapmungno hamjakto. Sikla rwchapmungno hamjak. Sikla haileng tongo, tamo bohok phaikha mungkwrwi nini. Dot, omo kisa komiri di. Chanai nungnai nokni borok bohok phaiya khe biyang a keram khe tongna hwno. Mane obab kwrwi nokni borok ba. Kok kwrwi kaham kok. Hingkai rwchapmung khnana muchung tongkha bwsa. Rwchapmung nwng se teibo kwrwng. Ang to nwng se rwngmaya bwle. Ang just rwchapbo, buini swnamjak rwchapmung rok rwchapbo. Nwng se teibo kwrwng, ang bwswk rwng, ang bo aswk rwngya. Rwchapmung khorang bo hamya. Tabuk nini khuktwi khnana muchung tongkha ama se. Rwchapmung kwcham kaisa kwrwi. Rwchapmung kwcham. Bong bwrai. Ar chang no, please. Thik ase, chaliye. Bong bwrai nono koi sajao. Kathang de khumni ganao. Bong bwrai nono koi sajao. Kathang de khumni ganao. Bahai motom manwi swkang bwkhano rwui, bahai motom manwi swkang bwkhano rwui. Ulo nini, ulo nini, ulo nini twmang jano. Kathang di khumni ganaro. Kathang di khumni ganaro. Bong bwra. Wah. Oro samono suika Yong Nondo. Nondo Kumar. Nondo Kumar Debbarma. Basui to belai naithok. Bono naisigwi nwng o rwchapmung kaisa swimani. Je, aswk ba thok tilang tamo, kasing mosing dang khamung. Na, na, abo ya. Abo to alada kaisa issue. Tam se rwchap lai khamung. Khaju koi riri, mokol muni riri. Abo se rwchap lai. Abo college life o, in the year of 1997. Sikla haparo. Sikla, mane sok sok jak ta aphuru sikla sok ka. Pura tight. Abo thwina bo kiriya, thangna bo kiriya. Acha, acha. Aphuru? Aphuru a jora o se bwrwi naithok nukha hwnkhe bahai reaction nukha abono. Acha, acha. Hamjak tongmani nijeni bwrwi. Acha. Oro bo sikla rok, sikla rok kwbangma tongo. Norok bo jekunu borokno hamjak khe rwchapmung swi khibdi jao. Phan thangwi thangdi norok, nai tongnai takhuk tei bukhuk song. Kedo, rwchapmung mung kwrwi, please. Khaju koi riri, mokol mui riri, khukchiyo bini le jonni bo mari. Khaju koi riri, mokol mui riri, khukchiyo bini le jonni bo mari. Mokolo kajol bo kwbang lom thaya, tong tero koinene kobo sa thaya. Khaju koi riri, mokol mui riri, khukchiyo bini le jonni bo mari. Hai khe rwchabwi khwna rwdi kha khe bachwi tongthokjak. Na, actually, bini jotono sao, ang openly sao, ang Doordarshan ni TV channel tei sao, bini khukchiyo jon bo tongo actually. Tabuk bachwini kok to salaikha, tabuk chwng rwchapmung hapharni kokno salai phiyonai. Nwng to rwchapmung rwchapmani karwi rwchapmung compose khaio, music swnamo, rwchapmung swio. Aboni karwibo nwng mubo mwsao, means, acting bo khlaio. Film, natok, bo hai rogo. Hwnkhe nini je international award mani phaimani Mathiya je film. Aro a sokat mani phaiphuru nwng boptwi ma tongkha? Mane abo frank and as a Indian, I'm very proud at the time. Ang belai proud feel khaikha. Not only that, chwng North East India, North East India ni kaisa chikonsa state, Tripura state. In the year of 2003, chwng international award. Abo wngkha held at Poland, Warsaw. Poland ni capital Warsaw, chwng Mathiya ni international film, feature film category o award khlaijak wngkha. Tripura ni bo gorbo wngkha, as a Indian ni bo gorbo wngkha. This is the first time. North East, entire North East to chwng only Tripura ni je kaisa film abo nominated wngkha plus award bo mankha. Belai tongthok. Belai tongthokha. Not only that, norok kebo siyana Bisu bo aro rwchap khorang khlai khe nwng ano jethani bo manano, bo bo a Mathiya family ni no a award manthani bo bo tongo. Abo mungkri. Bo bo yabo khoro bo phaidi. Hingke mungkri a rwchapmungno nwng bai khoroknwi khe rwchap nailai no. Yes, please. Dongkai, Romla. Dakblai. Khorang khelai khe nwng ano jethani phamanani sakni. Sampli hai khale rwtharwi tongani. Khorang khelai khe nwng ano jethani phamanani sakni sampli hai khale rwtharwi tongani. Khorang khelai khe nwng ano jethani phamanani. Nayang naya nono mokolni kotom khlainani hamjakma rwui phiya. Khano swbainani nayang naya nono mokolni kotom khlainani hamjakma rwui phiya. Khano swbainani wngwi tongkhe nwng ano thwiya sakni logi song. Hadudu koloma lama ahaino lai thangna. Khorang khlai khe nwng ano jethani phamanani sakni sampli hai khale rwtharwi tongani, khale rwtharwi tongani, khale rwtharwi tongani. Tini bagwi nang aswk tong, tata, bye bye, Jaduni Khorangni program panda no nainani tapok di.